Hello everyone, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona. Da·o ia pringni bako anga na·simangna video-ko tarienga, sakantinan pringnam. Aro da·alde Robibar, sakantinan angni namaskaniko on·a. Na·simang sakantinan ia Robibarni patiani ong·china mo. Dakeming da·alde dingtangmancha angni special day. Dakeming ia video chingni alamala song·e cha·arangko na·simangna mesokatgen mo. An·ching video-ko bang·e ru·utatja, an·chingde celebrate ka·nade gipin angta tangka paisa dongja, kangal, nonok para ra·e dongenga mo. Dakeming manderang gita dal·e manina ripengrangko okameming party ka·na, enjoy ka·na, chingnade tangka paisa dongja, aro somairangba dongja mo. Dakeming an·tang an·tang chingade tangka dongjaeming, be·en kg1-rang ra·baemna song·e cha·aia, bilsiantin chingni birthday-rangode. Dakeming chingade ino sakgni donga, adasa, ang noba bini birthday ong·oba chingade dal·e manija, tangka paisa dongja, manderangko okamemingna celebrate ka·na gita mo. Manderangko okamjokode chu, beer, mai, habi jabi songe donna aigenok. Dakeming chingade jrip jrip dan an·tangtang song·e cha·eming matchotaia chingade. Da·o video-ko joljol niaia, chinga be·enrangko wateming song·e cha·gen. Un chingade kusi ong·aigenok. Chu, beer, manderang gita dake okameming dal·e maio chingade. Non kusi ong·genok, maina ino poinasa dongenga, celebrate ka·na dongja mo. Ripengrang, cha nokkode bon·ekode mesokatjajok, anga da·o kitchen-o video-ko tarienga mo. Maina chingaba dam nom·ani nokosa dongaia, facility-rang namja. Deba chuleia donge poraina ong·bangde mo. Jeon dongchakna man·enga uade Bhagwanni patia jokana mo, chu·ongna nangaia. Jeko patia ukon chu·ongnikeming dongna nangaia. Jeba ong·china, iarangko bang·e bel·belchana mo, maiko room-rangni facility aro uarangko bel·bele rogen mo. An·ching ru·utatgija video-ko niangskaina mo. Hai. Ia chinga maiba adha kg ra·bajok, be·enkode. Iako, ia gomdang song·gen, ia gomdangko da·o datenga. Dakeming, iano ia bibik, bika dakgiparang donga. Ia, ikode chinga jo·eming song·genok mo. Ian chingni birthday-ni cha, lal cha-kosa ringa hene. Ian chingni birthday cheese. Jate manderang gita cake dal·a dal·ako rateming show ka·na tangka dongpaja, kangal mande mo. Ia da·o gomda checking jok. Ua gomda song·naniming. Cha·na sikode re·babo. Location-de Baridua, 9 Mile. Ia, kai nibo. Ua gomdade menang ayong jok chingni. Ia, menangjok. Ua gomda menangjok. Da·o cha·e nigenok. Ia, nibo da, ua gomda menang jokba. Ia. Ayo, ayo, kama diba. Kama. Ia, kutom, kutom cha·na namgen. Kutom, no. Cha·e. Hai, da·o bibik song·gen mo. Bibik song·gen da·o. Bibik ratongjok. Iara, maikosa. Dal·e, dal·e rataina angaikode. Kutom, kutom cha·taina. Oke. Ini nunggu ba ya, anak tua ba. Itu beranak nukuni. Itu baru itu net ko na. Oke, dia mai bako, lak bako bako. Itu ada taina. Ia bikako ratet. Mungkin ko ia mo. Bikako mai bako ratet. Oke. Ratet sal. Yang penting bukchak aja. Dukung, dukung, dukung aja. Happy birthday to me. Uff, ia angni namnikbatgipa mitim. Mitimko jora ratet cha·a, ratet singga. Chungna ratet bo. Mitimkoba. Kuna ngai jai tuba ratet tubo. Ai nok chunga de, chunga de. Jolu. Jolu rasen. Oi, ching da, sude kongo. Oh. Chingkode bang·a nanga, tau de. Song·jok, song·jok, oke. Ya. Ya, ya, ya. Song·jok. Ya. Today is my birthday. Angni atchiani sal. Da·o kusi ong·eming cha·genok. Ia, wak ratgipa donga. Uakoba dal·e ra·atgipa donga. Bibik. Ba. Chutney. Nokam chutney. Tomato. Bijak bang·jaoba, je bijak song·gipade toa. Nokgipako bilonge mitela, angna gital bilsi gipate taianina. Na·songba bi·chakbone. Da·o bilsi gimikko tomtome matchotna. Mikkang bilsi da·al gita April 28-ko name dake niksotaina man·a gita na·song bi·chakbo nokgipaone. Anga baita man·ode invite ka·genne ambino. Location-de ino ong·paigen mikkang bilside. Baridua, 9 Mile, CRPF camp gate mikkango donga chingade. Da·ode. Table dongja. Ra·chake cha·ong. Nakam chutney-ba bilongen toa. Nangode angan bang·a basikoba tarie ra·anggen. Angan taibo. Basakoba wak ja·tongrang ra·e mukbang video tarie changa nanggen, dingtangmancha. Nisobone subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e donbo. Iakode video gital gital ibaode na·song nikskina man·gen. Fresh, fresh, taja, taja, notun, notun video-rangko man·sona sikode subscribe ka·emung bell icon-ko sikjete donatbo. Inode angni video-rangko anga upload ka·jokon niksona man·aigen. Aro angnaba dakchakani ong·gen mo. Na·song dakchakja ong·ode marake angni channel-a tangdunwam. Manderang dakchakjaode, na·song dakchakja ong·ode dal·jawam. Subscribe ka·e done. Bijak bon·jok. Be·en bang·e samung da·o satai nanggen. Be·en ra·bataijok. Wak be·en cha·na nala ande. Wak be·en cha·na man·gijagiparangde balsrangna nangja. Waktu apsan apsan cha·na man·na nanggen. Kakengjok birthday boy de. Ini langsung dulu langsung dicari. Mitim ra·dakaia. Indake mitim gipok gipok dakgipako cha·na nanga. Inde, kakchide. Langsung ini an·tangde. Mumbai Delhi angoba dokanrangon bakben kapa donga mani sing·man·aigen ande. Bakbeba kapakon bine ninmanakon. Bijakrang bang·jongoba je bijak ge·sa ge·gni songpagipakode chingade toe toea song·a. Songadamni mande ong·oba chingade bijak song·nade bilongen changa. Chononi an·tangtang song·e cha·gipa, gam ka·e cha·gipa ong·eming jaoni nanagri song·e on·ako cha·gipa ong·ja. Dakeming changa bijak song·nade. Angni ripengrangde gimikan angni bijak song·a cha·naiba jokode jaksi chotong nampi srake srake cha·enga. Angni gipok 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 dakgipako cha·na man·a inoha. Ram·kengkeng dakgiparangba milbagen. Ia ram·kengkeng dakgipa me·chikrang ian nike mitimko bang·e bang·e cha·ba salanti. Inde mildomdom dakbagen. Angni skang ra·maming, ram·kengkeng dakaiming. Angni class 7, 8, 9 ong·mitingrangniko nibo. Class 11 ong·mitingrang ram·kengkeng dakaiming. Jao, signian ong·kung mila, cham kalamo. Ade milongjok on·sia. Ia wakbengni gipok gipok dakpao cha·bo. Kengkrangkrang dakgipa orang. Di milbagen. Cha·man·jok, okkajok, bilongen okkae cha·jok, bijakba bilongen tojok. Dakeming da·alni video-de inon bon·aigenok. Nisoenggipa sakantikon mitelbeane, na·songde chakchike video-ko namoba namjaoba nisoani gimin. Saoba gitalgipa manderang video nisoengchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikchete donate. Jedakode gitalgipa video-ko upload ka·on, na·simang notification-ko man·sogen. Mo, party boy-de inon dontongaigenokne, na·song sakantina ia mirim raraoba bye bye re·atenga. Bye bye. Mikkangchang gitalgipa video an·chingde grongtaigenok. Grongtaia, grongtaija kingkingna name dongbo, aro gital video-ko name sengsobo. Bye bye, nisogipa sakantikon mitela. Mo. De.